Салам сире, туссем! Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, тантӑшсем! Ача-пӑча хыпарӗсемпе паллаштарма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эфирта «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм. Студире яланхи пекех эпир Таня Патшина тата Давид Портнов, ҫамрӑк корреспондентсем. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсем журналист пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Тантӑш хаҫат тата Тетте журнал тусӗсем ҫамрӑк корреспондентсен черетлӗ слетне пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑлсене талӑкне миҫе хутчен тасатмалла? Сӗт шӑлне сипленин усси пур-и? Ҫӑмарта пуҫтарма ҫӳреҫҫӗ, пылак кулач пӗҫереҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк корреспондентсем Мӑнкун уявне епле ирттереҫҫӗ тата ытти те. Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Таня, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм «Ҫӑлтӑрчӑксем» ятлӑ? Давид, хальлӗхе эпир пӗчӗк ҫӑлтӑрсем ҫеҫ-ха, урӑхла каласан ҫӑлтӑрчӑксем. Хӑҫан ӳссе ҫитетпӗр-ши? Чӑн-чӑн ҫӑлтӑр пулас килет. Ачалӑха каялла тавӑрма ҫук тет мана асанне. Ҫавӑнпа та васкамалла мар. Лайӑх журналист пулас тесен вара Тантӑш хаҫатпа туслашма пултаран. Эпӗ илтнӗччӗ-ха, халӗ телевиденире, радиора, хаҫат-журналта ӗҫлекен аппасемпе пиччесем пӗчӗк чухне пурте тенӗ пекех «Пионер сасси» хаҫатпа туслӑ пулнӑ. Тӗрӗсех, Давид. Кӑна пире ҫамрӑк корреспондентсен слетӗнче те каласа пачӗҫ. Эпир унта ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмпах ҫитсе килтӗмӗр. Ҫак зала пуҫтарӑннӑ ачасем Тантӑш хаҫатӑн чи шанчӑклӑ юлташӗсем. Вӗсем ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех маттур пулнӑ. Конкурс ӑмӑртӑва хутшӑннӑ, шкул пурнӑҫӗ ҫинчен хаҫата пӗлтерсе тӑнӑ. Пирӗн шкулта ытларах мероприятисем пулаҫҫӗ. Вот ҫав мероприятисем пирки ҫыратӑп и веҫ Тантӑша яратӑп. Заметкине ҫырсан эсӗ малтан кама кӑтартатӑн? Заметка ҫырсан эп хамӑн вӗрентекенне Люба Германна кӑтартатӑп. Вӑл мана тӗрӗслесе парать. Эсӗ конкурсра та ҫӗнтернӗ, саламлатӑп сана. Мана паян ҫак пысӑк уявра чыслаҫҫӗ, ҫавӑнпа эпӗ савӑнатӑп. Саша пек хастар ачасем татах та пур. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнчи Кошелевсен ҫемйинче «Тантӑш» хаҫат ӑруран ӑрӑва куҫса пырать. Халӗ эстафета патакки Ирина аллинче. Ман виҫӗ аппа пур. Ксюша, Катя, Маша. Виҫҫӗш те хаҫата ҫырнӑ, заметкӑсем янӑ, ӳкерчӗксем ӳкернӗ. Вӗсем маншӑн тӗслӗх, вӗсем хыҫҫӑн ҫырма пуҫларӑм. Чи асра юлнӑ заметка ҫинчен каласа пар-ха. Пӗррехинче хир пирки ҫырнӑччӗ. Пирӗн пахчана виҫ хир килнӗччӗ. Вӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Эпир вӗсене аннепе апат парапӑрччӗ, кашни кун кӗтепӗрччӗ. Вӗсем пирки мана ҫырма питӗ килӗшрӗ. Слетра «Тантӑш» хаҫатӑн лауреачӗсене чысларӗҫ. Ҫак сумлӑ ята хальхинче Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗн вӗренекенӗ Ксения Степанова та ҫӗнсе илчӗ. Переменӑсенче е килте ҫыврас умӗн, е ирех-и яланах заметка ҫырма ларатӑп. Мӗн тесен ман тата та пичетлес килет, ҫынсене хамӑн калавсене кӑтартас килет. Ҫамрӑк корреспондентсен слечӗ тӗрлӗ ял-хула ачине пӗрлештерекен уяв. Вӑл ҫӗнӗ паллашу та, ҫӗнӗ пӗлӳ те парнелет. Эпир юлташсемпе телефонпа хитре сӑнӳкерчӗк тума, кӑсӑклӑ постсем хатӗрлеме те вӗрентӗмӗр. Дина Трякова ал ӑсти патӗнче вӗтӗ шӑрҫаран ҫӗрӗ турӑмӑр. Тата чи асра юлни вӑл ӑсталӑх лаҫҫи ирттерни пулчӗ. Эпир ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма мӗнле хатӗрленине каласа патӑмӑр. Туссене репортаж ӳкерме хӑнӑхтартӑмӑр. Пулас ӗҫтешсене те тупрӑмӑр. Акӑ, сӑмахран, Марина Кузьмина тележурналистикӑпа кӑсӑкланать. Санӑн телевиденире мӗнле передачӑсем ертсе пырас килет? Хыпарсем ирттерсе пырас килет, ҫанталӑк пирки тата темле ытти передачӑсемпе ертсе пырас килет. Пирӗн тӑрӑхра. Хитре вӑрман пур. Унта ҫынсем каяҫ уҫӑлма, уҫӑ сывлӑшпа сывлама. Ҫав вӑрманта пулнӑ чухне кайӑксем хитре юрӑ юрлаҫҫӗ. Вӑрманта ҫӳренӗ чухне манӑн та темле хитре заметкӑсем ҫуралаҫҫӗ. Хитре йывӑҫсем пирки, кайӑксем пирки, мӗнле вӑрман шавлать. Ман шутпа, журналист пулма пит йывӑрах мар. Чи кирли вӑл тӗрлӗ илемлӗ шухӑшсем ҫурални, тӗрлӗ илемлӗ те ҫӗнӗ вырӑнсенче пулни. Ҫавӑнпа та заметкӑсем ҫавна пула питӗ хитре заметкӑсем ҫуралаҫҫӗ. Слета ҫӗре яхӑн ҫамрӑк корреспондент пуҫтарӑнчӗ. Вӑхӑт иртсен вӗсем ҫӑлтӑрчӑкран чӑн-чӑн ҫӑлтӑр пуласса шанатпӑр эпир. Сире пӑхрӑм та хамӑн та пӗр-пӗр заметка ҫырас килсе кайрӗ, анчах мӗнрен пуҫламалла пӗлместӗп. Тема суйлама йывӑр мар. Пӗр пӗчӗк япала ҫинчен те пысӑк материал хатӗрлеме пулать. Мана ытларах робототехника килӗшет. Мӗн ҫырма пулать вара ун ҫинчен? Халӗ чылай шкулта ҫитӗнӳ лапамӗсем пур. Унта роботсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ вӗт. Чӑнах та, ыранах унта ҫитсе килӗп. Ыран вӑл, ыран. Экран урлӑ та пулсан паян ҫитсе килер. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренькасси шкулӗнчи ҫитӗнӳ лапамӗнче ирттерекен ӑсталӑх лаҫҫине. Ҫак кружокра ачасем коптерсем урлӑ видео ӳкерме вӗренеҫҫӗ. Халӗ эсир мана куратӑр. Ҫакнашкал вӗҫекен хатӗрсене халӗ чылай ҫӗрте курма пулать. Чи кӑсӑкли вара – вӗсемпе ачасем те ӗҫлеме пӗлни. Пилотсӑр вӗҫекен коптерсем инновациллӗ технологисене тӗпчеме, программа хатӗрлес ӑсталӑха туптама та пулӑшаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗнче ирттерекен занятисене ачасем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-ҫке, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Этапом является это подключение всех проводов в этот контроллер. Хорошо. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче роботсем пуҫтарма та, программа ҫырма та пӗлмелле. Тренькасси шкулӗн ачисем вара ҫак енпе маххӑ памаҫҫӗ. Ҫак кружокра эпир роботсене пуҫтаратпӑр. Роботсем валли эпир программа ҫыратпӑр. Халь эпир ҫӗнӗ робот пуҫтарма пуҫланӑ. Унӑн урисем ҫӳремелле, алӑсем ӗҫлемелле. Мана ҫак кружок питӗ килӗшет. Ҫитӗнӳ лапамӗнче 3D принтер та пур. Вӑл пулӑшнипе ачасем тӗрлӗ тетте, пӗчӗк робот туса кӑлараҫҫӗ. Туса кӑлараҫҫӗ теме ҫӑмӑл-ха. Малтанах пӗр-пӗр япала тума компьютера программа ҫырса кӗртмелле. Ку енӗпе ачасене маттур педагог пулӑшса пырать. Татьяна Александровна питӗ пултаруллӑ педагог. Пире унпа интереслӗ. Эпир роботсене тӗрлӗ детальсемпе пуҫтаратпӑр, тӗрлӗ программӑсем тӑватпӑр. Вӑхӑт иртсен Тренькасси шкулӗнче робототехника енӗпе ӑмӑртусем те ирттересшӗн. Ҫитӗнӳ лапамӗ кашни ачана пысӑк тӗллевсем патне илсе ҫитерет. Шупашкар тӑрӑхӗнчен ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Таня, сюжет вӗҫленчӗ, тепри ҫинчен каласа памалла. Мӗн пулчӗ санпа? Ҫӗнӗ шӑл тухать-им? Сӗт шӑлӗсем тӑрса юлман-ши тесе пӑхса илтӗм. Тӑрса юлнӑ пулсан вара мӗн? Вара лайӑх пулатчӗ. Шӑласем ҫыпӑҫсе килетчӗ те парне паратчӗ. Ӗнер ман юлташ патне килнӗ те вӑл пукане парса хӑварнӑ. Эх, Таня, Таня, ан кулян. Ҫынӑн ҫеҫ мар, чӗр чунсен те шӑлӗсем тухса ӳкеҫҫӗ. Вӗсене вара асамҫӑсем парне те памаҫҫӗ пуль. Ӑҫтан пӗлетӗн-ха эсӗ? Тен, параҫҫӗ? Сӗт шӑлӗсен вырӑнне ҫӗнӗ шӑл тухни вӑл эсӗ пысӑкланнине пӗлтерет. Тымар шӑлсене вара улӑштарма та ҫук, ҫавӑнпа та вӗсене упрамалла, вӑхӑтра сиплемелле. Чылай ача шӑл тухтӑрӗнчен хӑранипе ҫак алӑка чӗтре-чӗтре уҫать. Шӑл юсакан аппасемпе тетесенчен шикленме кирлех-ши? Ҫакна халех тишкеретпӗр. Эльвира Валерьевна, ырӑ кун пултӑр. Эсир те ача пулнӑ. Астӑватӑр-и, хӑвӑр пӗчӗк чухне шӑл тухтӑрӗнчен хӑратӑрччӗ-и? Ырӑ кун пултӑр, Максим. Паллах. Ача-пӑча пулнӑ чухне эпӗ те шӑл тухтӑрӗсенчен хӑранӑ, унсӑрӑн мӗнле пулать ӗнтӗ? Пӗтӗм ача-пӑча шӑл тухтӑрӗнчен кӑна мар, тухтӑрсенчен пуринчен те хӑрама пултарать. Каласа парӑр-ха, шӑл тасатма ачасен миҫе ҫултан пуҫламалла? Пӗрремӗш шӑлӗ тухсанах тасатма пуҫламалла. Паллах, пӗчӗк ача вӑл хӑй тасатаймасть шӑлне, ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ ачана пулӑшмалла, ачан шӑлне хӑйсен тасатса тӑмалла. Сӗт шӑлӗсене сиплени усси пур-и? Вӗсем вӗт-ха пӗрех тухса ӳкеҫҫӗ. Сӗт шӑлӗсене сиплемелле, мӗншӗн тесессӗн сӗт шӑлӗсене сиплемесен вӗсем асав шӑлсене чир-чӗр ертме пултараҫҫӗ. Чир-чӗр ерсессӗн асав шӑлӗсем тухмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа сӗт шӑлӗсене вӑхӑтра сиплемелле тесе вӗрентетпӗр ачасене. Сӗт шӑлӗ тухса ӳкессе кашни ача кӗтет пуль. Ӑна минтер айне хурса ҫывӑрсан асамҫӑ вӗҫсе килет-ҫке. Шӑл вырӑнне вӑл парне хӑварать. Силленекен сӗт шӑлне ҫиппе ҫыхса хурса ал ҫумне туртса кӑларма юрать-и? Пӑшӑл тунисене сиен кӳмест-и? Силленекен шӑлсене ман шутпа тухтӑр патне кайса кӑларсан тӗрӗсрех пулать пуль тесе шутлатӑп Максим. Мӗншӗн тесен алӑк хӑлӑпӗ ҫине ҫиппе ҫыхса кӑларсан эсир шӑлне катма пултаратӑр е шӑл тунине амантма пултаратӑр. Шӑл ыратнине чӑтма питӗ йывӑр. Ҫакна тӳсес мар тесен шӑл ҫӑвара яланах таса тытмалла. Шӑлсене талӑкра миҫе хутчен тасатмалла тата мӗнле тӗрӗс тасатмалла? Шӑлсене талӑкра икӗ хутчен тасатсан тӗрӗс пулать. Ирпе тата каҫпа. Пирӗн ҫакӑн пек шӑл макечӗ пур, Максим. Ак пӑх лайӑхрах. Ҫак шӑлсем ҫине вӗсем кукӑр ӳснипе брекеты лартнӑ. Брекетипе шӑл тасатма ҫӑмӑлах мар. Ҫак макет ҫинче кӑтартса парап шӑлсене мӗнле тасатмалла. Зубной щеткӑна эпир ҫӳлти шӑлсене тасатнӑ чухне ҫӳлтен аялалла шӑлатпӑр. Аялти шӑлсене тасатнӑ чухне вара аялтан ҫӳле. Шӑлсене тул енчен ҫеҫ мар, шал енчен те тасатмалла. Ӳркенсен, наянлансан е васкаса тасатсан апат юлашкисем тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Вӗсем вара шӑл тунисене кӗрсе ларса тӗрлӗ чире аталантараҫҫӗ. Шӑлсене ҫулталӑкра икӗ хут тухтӑра тӗрӗслеттермелле, палӑртать Эльвира Валерьевна. Унӑн сӗнӳ-канашне эсир те асра тытӑр, туссем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Храмов тата Николай Скворцов. Ҫулталӑкри чи аслӑ та таса уяв Мӑнкун кӑҫал ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ тӗлне лекет. Эпӗ ҫак уява питӗ юрататӑп. Иртнӗ эрнесенче ҫемьепе типӗ тытрӑмӑр. Мӑнкун эрнинче пӗр-пӗрин патне хӑнана та ҫӳреҫҫӗ вӗт. Ҫапла, пирӗн Аслӑ Елчӗк ялӗнче вара Мӑнкун уявӗнче ачасем килрен киле Христос чӗрӗлнине пӗлтерсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫак хыпаршӑн вӗсене ҫӑмарта параҫҫӗ, тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫӑмарта пуҫтарма каятӑн-и? Паллах, Мӑнкуна ҫӑмарта хӗрритсе тата пылак кулач пӗҫерсе кӗтсе илес йӑла та пур. Ун ҫинчен тӗплӗнрех Настя Ларшниковӑпа Лилия Львова ҫамрӑк репортерсем каласа параҫҫӗ. Салам, юлташсем! Хальхинче эпир пӗр-пӗр шкулта е ӑмӑрту фестивальте мар. Паян эпир Настя патӗнче хӑнара. Эпӗ кунта ахаль килмен. Настя мана пылак кулач пӗҫерме вӗрентет. Лили, эс хатӗр-и? Хатӗр. Апла пуҫлар. Настя, пире паян мӗн кирлӗ пулать? Пире паян ҫӗпре, сахӑр песукӗ, ҫӑмарта, иҫӗм, услам ҫу тата ҫӑнӑх кирлӗ пулать. Чи малтанах пулас кулач валли чуста хумалла. Ҫакна тума пире ӑшӑ сӗт те кирлӗ. Ӑна ҫӗпрепе тата ҫӑнӑхӑн пӗр пайӗпе хутӑштаратпӑр. Пирӗн чуста хатӗр-и? Ҫук-ха, ку чустан малтанхи пайӗ. Халӗ ӑна ӑшӑ ҫӗре 30 минута лартатпӑр. Ҫур сехете ахаль ирттерсе ямастпӑр туссем. Ҫӑмарта саррине шурринчен уйӑратпӑр. Шуррине кӑштах тӑвар яратпӑр та пӑтрататпӑр. Ҫак ӗҫре сире миксер пулӑшма пултарать. Ҫӑмарта саррине вара сахӑр песукӗ тата ваниль сахӑрне ямалла. Унтан пӑтратмалла. Ачасем, асӑрхануллӑ пулӑр. Аслисене пулӑшма чӗнме те ан вӑтанӑр. Ытла тӑрӑшса ӗҫленӗ май 30 минутлӑха ӑшӑ вырӑна хунӑ чуста ҫинчен те манса ан кайӑр. Вӑхӑчӗ ҫителӗклӗ чух иртсен унта малтан ҫӑмарта сарринчен тунӑ хатӗре, унтан кӑпӑшка юр пек пулса кайнӑ тепӗр пайне ярӑр. Чустана кирлӗ хатӗрсене ярса пӗтерсен пӗр сехетлӗхе ӑшӑ вырӑна лартӑр. Сӑнасах тӑрӑр. Чустан алли-ури ҫук пулсан та вӑл тарма пултарать. Лиле, пирӗн чуста хӑпарса ҫитрӗ. Халӗ эпир иҫӗм яратпӑр та ҫӑратпӑр. Чустана иҫӗм ҫырли янӑ хыҫҫӑн тепӗр хутчен ӑшӑ вырӑна лартмалла. Унтан вара ҫу сӗрнӗ ятарлӑ е илемлӗ кулач кӳлепене чуста тултаратпӑр. Вӑл хӑпарса ҫитсен хӗртнӗ духовкӑна лартатпӑр. Халӗ чи яваплӑ тапхӑр. Ҫак кулачсене илемлетме пуҫлатпӑр. Хамӑр пӗҫернӗ ҫимӗҫ лавккаринчен тутлӑрах. Эпир, ачасем, хатӗрленине вара атте-анне уйрӑмах савӑнса йышӑнать. Анчах аслисем хӑш чухне пире кухньӑра хуҫаланма ирӗк парасшӑн мар. Эсир пӳлӗме тепӗр май ҫавӑрса хуратӑр, тесе шӳтлеҫҫӗ вӗсем. О, мӗнле илемлӗ пулчӗ. Тавах, Настя. Халӗ эпӗ кулач пӗҫерме пӗлетӗп. Сана та тавах тата кил. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем пур ҫӗре те ӗлкӗреҫҫӗ. Чи маттурисем эпир ирттерекен «Манӑн юратнӑ ӗҫ» конкурса хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту вӗҫлениччен нумаях юлмарӗ. Хальхинче пирӗн пата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекен Ксения Щербакова хӑйӗн ӗҫне ярса панӑ. Эппин, пӑхар-ха. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Ксения Щербакова ятлӑ. Шупашкар муниципаллӑ округӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренетӗп. Паян сире манӑн хобби ҫинчен каласа парасшӑн. Юратнӑ ӗҫ нихҫан ывӑнтармасть, юратнӑ ӗҫ нихҫан йӑлӑхтармасть, тесе каланӑ чӑваш халӑх поэчӗ Петр Эйзин. Хобби. Юратнӑ ӗҫ. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерни. Кӑмӑлпа тата юратса ӗҫлени. Ман шутпа, ҫак веҫех хобби. Ӑна ҫав ӗҫе сана никам та хушмасть. Эс ӑна кӑмӑлпа, юратса пурнӑҫлатӑн. Кашни ҫыннӑн хобби тӗрлӗрен пулать. Ман анне пушӑ вӑхӑтра тӗрлеме, чечексемпе аппаланма, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме юратать. Вӑл ӑна юрла-юрлах тӑвать. Атте вара охотӑна тата пулла ҫӳреме юратать. Ун ҫинчен вӑл пӗр чарӑнмасӑр каласа пама пултарать. Апла пулсан хобби вӑл чун киленӗҫӗ. Мӗн кама пулас-ши хамӑн хобби ҫинчен? Паллах, эп ҫав ӗҫе пушӑ вӑхӑтра пурнӑҫлатӑп. Юратса, савӑнса, хавхаланса тӑватӑп. Мӗншӗн тесен юратнӑ ӗҫ нихҫан йӑлӑхтармасть. Паянхи вӑхӑтра ачисем телефонпа вӑйӑ выляса лараҫҫӗ, социаллӑ сетьсенче ларса вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Ытти вӗсене нимӗн те кӑсӑклантармасть теме те пулать. Манӑн пушӑ вӑхӑта пӗртте сая ярас килмест. Кашни саманта усӑллӑ тӑвас килет. Эпӗ иккӗмӗш класран 5 паллӑсемпе ҫеҫ ӗлкӗрсе пыратӑп. Паллах, ҫӑмӑл мар ҫакна тытса пыма, ҫавах та эпӗ тӑрӑшатӑп. Шкулта йӗркеленӗ волейбол секцине пиллӗкмӗш класранах ҫӳретӗп. Тӗрлӗ шайри соревнованисенче хутшӑнатпӑр. Ҫитӗнӳсем те пур. Каҫхи 5 сехетре тренировка пуҫланать. Эпир унта тӗрлӗ хусканусем тӑватпӑр, волейбол элеменчӗсене вӗренетпӗр. Волейбол вӑййине суйласа илнишӗн пӗртте ӳкӗнместӗп. Манӑн унта татах юлташсем хутшӑнчӗҫ. Чуна тата ҫывӑххи вара тӑван, юратнӑ чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ шайри конкурссене, конференцисене хутшӑнни. Чӑваш чӗлхи маншӑн атте-анне пекех чуна ҫывӑх. Виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухне вӗрентекен мана республика шайӗнче ирттерекен сӑвӑ конкурсне хутшӑнтарчӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултартӑм. Ҫак манӑн пӗрремӗш утӑм пулчӗ те. Пиллӗкмӗш класра мана чӑваш учителӗ конкурсне хутшӑнтарма пуҫларӗ. Нумай чухне ҫӗнтерӳҫӗ, призер ячӗсене илме тивӗҫ пулнӑ. Манӑн портфолио папки темиҫе те ӗнтӗ. Унтан чунтан юратнӑ «Тантӑш» хаҫатпа чи ҫывӑх туссем пулса тӑтӑмӑр. Хаҫатра пичетленӗ заметкӑсене ҫемьере савӑнсах вулатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем манпа пӗрле савӑнни тата вӑй-хӑват хушсах пычӗ. Иртнӗ ҫул «Тантӑш» хаҫатӑмӑр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа, ял хуҫалӑх министрӗпе, ҫамрӑк корреспонденчӗсемпе пресс-конференци йӗркелерӗ. Пуҫлӑхсем пирӗн ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Пичет кунӗн уявне те лекме пултартӑм. Унта манран чӑваш телевиденийӗ интервью илчӗ. Иртнӗ ҫул хаҫатӑн лауреачӗ те пулса тӑма пултартӑм. Ку, паллах, питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. 2023 ҫулта Раҫҫейре пӗрремӗш хут регионсен хушшинче «Медиавзлет» фестиваль йӗркелерӗҫ. Эпир шкултан хамӑн ҫывӑх юлташӑмпа, ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Ксения Карлиновапа хутшӑнма кӑмӑл турӑмӑр. Фестиваль валли хамӑр тӑрӑхри паллӑ ентеш Трофим Демьянович Яруткин вӑрҫӑ паттӑрӗ видеоролик хатӗрлерӗмӗр. Хаклавне чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Пӗтӗмӗшле каласан, хобби вӑл пурнӑҫ йӗрки, хӑвна телейлӗ туйни. Тавтапуҫ. Туссем, эсир те Ксюшӑран тӗслӗх илӗр. Хӑвӑр кӑмӑллакан ӗҫ ҫинчен видео ӳкерсе пирӗн пата ҫитерӗр. Чи хастаррисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Эпир сирӗн ӗҫсене хамӑрӑн кӑларӑмсенче те кӑтартӑпӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!